12. Johnny B. Good, Chuck Berry 1958. Era 1958 y el mundo comenzaba a moverse hacia una nueva era. Chuck Berry tomó su guitarra y demostró que el rock and roll no era una moda pasajera, sino un idioma universal. Johnny B. Good comenzaba con un riff que todavía hoy se reconoce en medio segundo. Era como una señal, cuando sonaba, sabías que algo grande estaba por pasar. En los hogares, las familias se reunían alrededor del tocadiscos, y cuando iniciaba la canción, los jóvenes soñaban con tocar la guitarra como su ídolo. La letra contaba la historia de un chico humilde del campo que luchaba por un sueño, una historia que en realidad era la de Chuck Berry. La canción encendió vocaciones, inspiró a miles de músicos y se convirtió en un himno eterno. Muchos artistas legendarios han dicho que fue esta canción la que los hizo dedicar su vida a la música. Y no es sorpresa, Johnny B. Good es, todavía hoy, la esencia pura del rock. 11. Put Your Head on My Shoulder, Paul Anka 1959. Era 1959, y un joven de apenas 18 años estaba a punto de escribir una de las melodías más dulces del siglo. Paul Anka compuso Put Your Head on My Shoulder desde la inocencia, desde esa vulnerabilidad que solo se siente a esa edad. La canción hablaba de un gesto simple, cotidiano, pero profundamente íntimo, apoyar la cabeza en el hombro de la persona que quieres. Era la banda sonora perfecta de los primeros romances, de las primeras citas, de los bailes escolares donde la luz se volvía tenue y el mundo entero desaparecía. La voz de Paul Anka parecía contener un universo entero de sentimientos. Cada verso estaba lleno de honestidad, de juventud, de un amor limpio que todavía no sabía de despedidas. Esta canción sonó en radios, tocadiscos y cartas escritas a mano. Fue el soundtrack de promesas, secretos y recuerdos que siguen vivos hasta hoy. 10. Peggy Sue, Buddy Holly 1957. En 1957, un joven tímido, de lentes gruesos y sonrisa sincera, cambió para siempre la historia de la música. Buddy Holly lanzó Peggy Sue, un tema que parecía pequeño, pero terminó siendo gigantesco. Era un ritmo sencillo, casi inocente, pero con un encanto que atrapaba desde el primer segundo. Buddy grabó la canción pensando en la novia de su baterista, lo que le dio un toque genuino, personal, auténtico. Aunque parecía frágil, Buddy Holly era un innovador. Mezcló country, rock y su propio estilo eléctrico para crear un sonido que inspiraría a bandas enormes años después. Peggy Sue no duraba más de 2 minutos, pero en ese tiempo decía todo: juventud, libertad, optimismo, luz. Era la canción de las tardes interminables frente a la radio, de las primeras fiestas donde todos querían bailar y de una época donde la música comenzaba a escribir sus propias reglas. 9. I Got a Woman, Ray Charles 1954. A mediados de los años 50, cuando la radio era el corazón de cada hogar, hubo una voz que tenía la capacidad de detener cualquier conversación. Esa voz era la de Ray Charles. En 1954 lanzó I Got a Woman, una canción que se convirtió en un antes y un después para la música moderna. Lo más fascinante de este tema es su origen. Ray tomó melodías que escuchaba en la iglesia, cánticos espirituales llenos de devoción, y se atrevió a transformarlos en algo secular, terrenal, atrevido. Ese movimiento fue tan audaz que para algunos resultó escandaloso. Pero para millones fue una revelación. I Got a Woman rompió barreras raciales, culturales y generacionales. Sonaba en fiestas, bares, reuniones familiares y estaciones de radio por igual. En una época donde había tantas divisiones, esta canción logró unir a la gente a través del ritmo y la emoción. Ray Charles encontró un equilibrio perfecto entre el alma de la música gospel y el fuego del rhythm and blues. Cuando comenzaba esa línea vocal tan profunda, era imposible no moverse, no sonreír, no sentir que algo especial estaba pasando. Y aunque han pasado 70 años, sigue siendo una canción que nos recuerda que la música puede romper límites, desafiar reglas y contar historias que pertenecen a todos. 8. Only You, and You Alone, The Platters 1955. A mediados de los 50, cuando el mundo avanzaba rápido pero la gente aún necesitaba sentir calidez, apareció un grupo que sonaba como un abrazo musical. The Platters.
En 1955 grabaron la versión definitiva de Only You, una canción que parecía hecha para detener el tiempo. Lo increíble es que la canción ya existía desde un año antes, pero la primera versión no funcionó. The Platters no se rindieron. Volvieron al estudio, ajustaron pequeños detalles en la armonía y la interpretación, y ese acto de perseverancia cambió la historia. Only You se transformó en un himno universal del amor. Sonaba en bailes escolares, en clubes nocturnos, en salas de casas donde las luces eran bajas y las cortinas se movían con el viento. Era la canción que acompañaba los primeros bailes lentos de miles de personas, el tema que hacía que dos corazones latieran al mismo ritmo. La voz principal tenía un tono cálido, suave, envolvente. No necesitaba gritar ni exagerar, bastaba con pronunciar el Only You, para que todo lo demás desapareciera. Esta canción construyó recuerdos, formó familias, inspiró propuestas de matrimonio y acompañó despedidas. Es el tipo de melodía que se queda en la memoria incluso de quienes no vivieron esa época. Porque ciertas canciones no envejecen, solo se vuelven más nuestras. 7. Blueberry Hill, Fats Domino 1956. Si hubiera una canción capaz de transmitir hogar, esa sería Blueberry Hill. Cuando Fats Domino lanzó su versión en 1956, el mundo descubrió un sonido que se sentía como volver al lugar donde uno pertenece. Lo irónico es que esta canción ya existía desde los años 40. Sin embargo, fue Fats Domino quien la convirtió en un clásico eterno. Su voz suave, su piano dulce y ese ritmo cálido hicieron que millones la adoptaran como una melodía completamente nueva. Era la canción que acompañaba los paseos de domingo, los helados en la plaza, las primeras salidas con alguien especial. Cada nota parecía un pedazo de nostalgia, como si la música guardara momentos que todos reconocíamos sin haberlos vivido. Blueberry Hill tenía esa magia rara de unir generaciones. Los abuelos la amaban, los padres la tarareaban, los jóvenes la bailaban. Había algo en su ritmo que invitaba a cerrar los ojos y respirar hondo, recordando olores, luces y sensaciones que solo la música puede despertar. Años después, sigue siendo capaz de transportarnos a una época en la que la vida parecía tranquila, sencilla, llena de esperanza. Un puente perfecto hacia el pasado. 6. Great Balls of Fire, Jerry Lee Lewis 1957. Si existiera una palabra para describir la energía pura, sería esta canción. Great Balls of Fire, lanzada en 1957, fue una bomba que estalló en el escenario musical. Jerry Lee Lewis no solo tocaba el piano, lo atacaba, lo golpeaba con el alma, lo convertía en un espectáculo visual y sonoro. La canción fue grabada en un solo día. Nadie imaginó que saldría algo tan explosivo, tan icónico, tan inolvidable. Jarrett tenía una forma salvaje de interpretar, saltaba, gritaba, reía, dejaba que la música se apoderara de él. Y eso quedó capturado para siempre en esta pieza. Great Balls of Fire era sinónimo de libertinaje musical. Representaba a una generación que quería dejar atrás las normas estrictas de sus padres y vivir su propia identidad. Sonaba en jukebox de bares, en fiestas clandestinas, en gimnasios escolares donde los jóvenes comenzaban a moverse de manera más libre, más atrevida. Esta canción abrió la puerta a un nuevo estilo de vida. Los peinados altos, las chamarras de cuero, las noches de baile, todo eso también nació aquí. Hasta hoy, cuando suenan los primeros segundos, es imposible no sentir esa chispa eléctrica que la convirtió en un himno eterno del rock and roll. 5. La Bamba, Richie Valens 1958. En 1958, un joven de 17 años con ascendencia mexicana cambió el panorama musical de un país entero. Richie Valens tomó la bamba, un canto tradicional de Veracruz, y lo convirtió en un fenómeno mundial. Lo audaz fue que no diluyó la esencia mexicana. Cantó en español, mantuvo el alma del son veracruzano y lo mezcló con el sonido del rock and roll norteamericano. Esto no solo fue innovador, fue histórico. Por primera vez, millones de jóvenes anglosajones bailaban una canción en español sin importarles entenderla o no. La bamba cruzó todas las fronteras imaginables, culturales, sociales, generacionales. Ritmo,
identidad, orgullo y modernidad se unieron en 2 minutos que cambiaron la música para siempre. Richie Valens demostró que la música latina tenía un lugar legítimo en el escenario global. Su voz fresca, su energía juvenil y su estilo único abrieron la puerta a lo que más tarde sería la explosión latina en todo el mundo. La bamba sigue siendo un símbolo de alegría, unión y raíces. Y cada vez que suena, recordamos que un adolescente logró hacer historia sin siquiera proponérselo. 4. I Got You Under My Skin, Frank Sinatra 1956. En medio de la revolución musical que traía el rock, hubo un artista que no necesitó adaptarse para seguir brillando, Frank Sinatra. En 1956 lanzó su versión inmortal de I've Got You Under My Skin, una interpretación tan perfecta que muchos creen que él la escribió. Sinatra no cantaba una canción, la contaba. La narraba con el ritmo exacto, la emoción precisa, el gesto justo. Cuando comenzaba la orquesta y Sinatra pronunciaba las primeras palabras, la habitación entera cambiaba. El arreglo de Nausen Riddle creó un crescendo inolvidable, un viaje emocional que hacía que cada oyente sintiera la canción en el pecho. Era sofisticación pura, elegancia absoluta, una clase magistral de interpretación. I've Got You Under My Skin se convirtió en una definición de estilo. Sonaba en cenas románticas, bailes elegantes, reuniones donde la gente buscaba un ambiente especial. Sinatra logró que una canción escrita 2 décadas antes se sintiera como un estreno mundial. Y hoy, 70 años después, sigue siendo sinónimo de clase, calidad y emoción profunda. 3. Tennessee Waltz, Patti Page 1950. En una década dominada por voces masculinas explosivas, hubo una cantante que logró conquistar corazones con delicadeza. Patti Page lanzó su versión de Tennessee Waltz en 1950 y en poco tiempo ya era uno de los temas más tiernos y nostálgicos de la década. La canción tenía un vaivén suave que invitaba a cerrar los ojos y dejarse llevar. Era perfecta para bailes lentos en salones escolares, para reuniones familiares donde las parejas se tomaban de la mano, para noches tranquilas donde 2 personas simplemente se miraban y sonreían. La historia detrás del tema es sencilla pero universal, un recuerdo, un amor pasado, un momento que no vuelve, pero que se atesora para siempre. La voz de Patti Page era cálida, envolvente, casi maternal. Logró convertir un sencillo en un fenómeno emocional que atravesó generaciones. Tennessee Waltz fue, y sigue siendo, una canción que despierta nostalgia incluso en quienes nunca vivieron esa época. Porque ciertas melodías se sienten familiares desde la primera vez que se escuchan.